Na OM nan a informa nos cu si KPG mester bay schriftelijk, pero mi cliente a bisa no, mescos cu tur e denunciantenan di dossier a bay sinta papia, combersa, haci el mondeling. Haci shisheria, haci redo. Otmar tambe ke haci asina, pasobra ora bo haci riba papel cierto nuances nan ta cay afo. E ta bisa ami kier a splica PG personal face to face pa e comprende e aangifte. Anto PG tin e tin e e e posibilidat i tin e e e deber tambe di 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 tuma e aangifte di mi mi cliente mondeling. Dus dis pa klarifiká no ku nan nenga nan dus na OM na Landsrecherche bisa nan no por tum'é mester bai OM. Nos yega OM, OM a bisa mester bai schriftelijk. Pero mi cliente a bisa no. Landsrecherche a nenga no, Landsrecherche a nenga y bisa tende nan ta haye un conflictivo cu nan tin cu bay tuma un declaracion contra un colega di nan den e caso aki. Pero ora ora ta un ambtenaar den gobierno ta unda bo tin cu bay tambe ta colega di nan, ta tur ta ambtenaar. Anto ta eynan bo ta bay, ta pesey Landsrecherche ta ey ke mi no por comprende e posicion aki pero nos ke scuche for di PG. No, nos a wordo confirma door di señora Angela awor akinan cu nan kier e schriftelijk y cu nan lo acepte, cu PG lo acepte. Loke nos a bisa ta si cu mi ta bay manda e schriftelijk, pero cu un site notitie cu cu mi no ta di acuerdo cu e forma cu nan ta pone nos entreguele y cu mi kier ainda un afspraak cu PG pasobra mi ke scucha ken ta bay atende e keho aki. Pasobra si e departamento cu ta ku ta investigá i kontrolá ámtenarnan, ku ta Landsrecherche den e kaso aki, ta bisa ku nan no ta welen pa tum'é pasobra nan no ta bai investigá un kolega di nan, anto e ora na ken PG ta bai mand'é? Mi ta kere mi tin derecho di sa ken ta bai hasi e ònderzoekje por ehèmpel. I e ònderzoekje atrobe ta mas kla e no por ta. Mi ta boli mustra boso a tekinan di RST. Bo ta pone un deklarashon Kaminda ku tin sinku mentira riba un avir. Mentira! Pasobra ta puntonan ku bo por a bai na un senso, bo lo a haya sa klaramente ku e hendenan aki no ta ni relashoná ku otro, un ta benesolano, otro ta kolombiano. Bo lo por a bai kadaster, kadaster lo a bisa bo, shon, e tereno no ta un erfpacht, ke men e hòmber, minister Otmar no por a dun'é, pasobra ta un eigendom, kumprá e ta. Bo por a bai trankilamente na Domeinbeheer i Domeinbeheer lo a bisa bo, tende, na aña 2015 Otmar Oduber no tabata nos minister, ke men e por geef uit tereno. I bo por a bai fásilmente na gobièrnu na Volksgezondheid ku ta esun ku ta duna permiso di hotèl, pasobra nan ta bisa ku ama duna un grupo ku no tin nada di haber, nada di haber ku Casa Flamingo, pero paso ta dos fam meskos nan a hinka hinka e koki dan baden, anto nan ta bisa ku ama duna nan un hotèlvergunning. Nunka mi tabata mester di Volksgezondheid, kon mi por duna un hotèlvergunning? Ei bo ta wak ku ta hendenan no di Aruba, ku no konosé nos sistema ministerial i i legal akinan na Aruba, a traha rapòrtnan pa purba inkriminá un hende. I.